Чергова прем'єріада завершилась. Новий керівник українського уряду, вчорашній голова Верховної Ради, заявляє про серйозні наміри змінити наше з вами життя на краще. За 24 роки нашої незалежності всіх тих, хто не один раз був при владі, у виконавчій владі, не змогли дати успіх країні. Країні, яка є надзвичайно багатою, який прекрасний народ. Країна, яка має величезний потенціал. І коли ми дивимося на кордони нашої країни, західні, і бачимо там успіх, бачимо високий рівень життя, так от я хочу сказати, ганьба всім тим, хто не замігся за 24 роки дати людям можливість жити по-людськи. А от те, що ви тут болтаєте, це ганьба. Слава Україні! Я вам покажу, що таке управління державою. Основна тема сьогоднішньої програми – очікування від нового Кабінету міністрів людей, чия думка і чиї дії мають вагу. Народний депутат Олександр Жолобецький свідомо та впевнено голосував за Володимира Гройсмана, оскільки давно знає його як ефективного керівника та підтримує задекларовані екс-спікером глобальні зміни. Одно із направлень – це Гройсмана, это изменение полностью налогового кодекса Украины и не только изменения. Вы знаете, мы каждый год пытаемся внести какие-то изменения, но нужно проголосовать за тот налоговый кодекс, и он говорит, мы соберем самое лучшее и внесем как бы мораторий на то, чтобы минимум 5 лет больше не было никаких изменений в налоговом кодексе. Что это даст? Это даст спокойствие предпринимателям, это даст спокойствие бизнесу, и самое главное, на мой взгляд, это даст благоприятный инвестиционный климат на тех инвесторов, которые сегодня смотрят на Украину и готовы вкладывать в нашу страну. Андрій Вадатурський був готовий підтримати створення уряду на чолі з Наталією Юрейсько. Вона чітко сказала, я буду формувати уряд самостійно. Якщо ви мені довіряєте, я показала, що я можу зробити. Нарікань з професійної точки зору до неї немає. Але, знаєте, просто зразу було видно, що її не підтримують в парламенті. Чому? Це вже інша справа. На жаль, у нас така політика, що кожен депутат щось намагається... отримати, да? Такий політичний шантаж. Але новий склад уряду сприйняв загалом позитивно. Я вважаю, що просто така загальний опір на коаліційну угоду, опір на тих людей, які працювали з народними депутатами, дадуть змогу, я думаю, місяць чи два максимум новому уряду написати надійну програму з обов'язками, з часом виконання цих умов. Да, і тоді ми зможемо отримати довіру. Борис Козир особливо відзначив вдале, на його переконання, призначення міністра інфраструктури. Володимир Амелян є молодим, прогресивним, європейсько настроєним, толерантним, професіональним чиновником. Я вважаю, що це достойна кандидатура, і міністерство під руководством Володимира Амеляна повинно, прежде всего, доработать закон о железнодорожном транспорте, доработать закон о Национальной комиссии регулирования на транспорте, подготовить почву для имплементации закона про внутренний водный транспорт, завершить реформу морской отрасли через создание морской администрации страны, продолжить реформу дерегуляции в портах. Наші постійні економічні експерти, теоретики і практики, попри не надто оптимістичний настрій, сподіваються на те, що новий уряд повернеться обличчям до вітчизняного виробника, малого та середнього бізнесу. На самом деле ожидания очень-очень слабые. Почему? Потому что пришло новое правительство, мы не видели программы. Мы снова видели, как голосует Верховный Совет за состав, не имея программы. Все было взагалі написано. А Украина требует глобальных изменений в направлении своем. А у нас осталось тоже направление заявлено, что мы идем по пути евроинтеграции. Народ уже устал жить за счет того, что мы только получаем информацию, что мы берем кредиты, взаймы, взаймы, взаймы. У нас огромный потенциал сегодня внутренний, который нужно использовать. И это мы не услышали и не увидели в программе Кабинета министров. Еще сильнее укрепляется президентская власть в этом кабинете. Хорошо это или плохо, опять-таки, покажет время.
Ну, с другой стороны, мы не видим варягов. То, что им досталось наследие, и они, наверное, будут уже спустя какое-то время говорить о том, что вот попередники, да, как принято называть, это тоже факт. Ну, смотрите, Сирия, страна, которая охвачена не АТО, а полноценной войной, где тысячи погибших, где сотни тысяч беженцев, инфляция в полтора раза меньше по итогам 2015 года, чем в нашей стране. То есть это тоже говорит о управленцах. Володимирові Євсєєву імпонує намір нового міністра освіти Лілії Гриневич зберегти і розвивати систему професійно-технічної освіти. Викликає певні застереження у нього план віце-прем'єра Павла Розенка з реалізації пенсійної реформи. Цілком підтримує слова, сказані щойно призначеним прем'єром про ціни на ліки. Ми маємо створити абсолютно прозорість в тому числі і в питаннях охорони здоров'я. Ми готові відкриті до тих пропозицій, які можуть регулювати цю проблему. Жодних монополій, коли мова йде про здоров'я людей, просто бути не може. Це стосується в тому числі і цін на ліки. Нам потрібно, щоб ми це усвідомили і поставили цьому питанню крапку. Хочу вас запевнити, що якщо є рішення, які може прийняти Кабінет міністрів України, які вплинуть на пониження цін на ліки, ми це зробимо. Когда я или кто-то из моих друзей выезжает за границу, мы уже дошли до того, что у нас с собой список лекарств, которые просят наши друзья и родственники туда привезти. Потому что от полутора до трех раз дешевле эти лекарства там. Наверное, в условиях тотального обнищания нашего общества и падения покупательной способности, это, ну, как минимум, несправедливость. Зрештою, попри відсутність поки що серйозних підстав для оптимізму, сподівання на краще зберігаються. Бизнес должен работать, развиваться, понимать, какая у него перспектива. Если он понимает, сказать, что через год у нас все изменится, у нас будет такая система налогообложения, вы переходите на другие условия, и предприниматель будет переходить. Он будет искать самые оптимальные пути для того, чтобы сегодня работать в законном поле. Но, увы, мы сегодня, по крайней мере, таких изменений не ожидаем. И если еще добавится увеличение коммунальных платежей, это, наверное, будет последняя точка отсчета для малого бизнеса. Где-то ожидания, прогнозы такие, что еще процентов 30-40 из бизнеса, возможно, будут закрываться. Очень надеюсь, очень хочется верить, что очень плотно займется все-таки вопросами экономики, потому что слишком, наверное, было много политики. Об экономике стали чуть забывать. И, ну, я думаю, уже в ближайшее время будет понятно те шаги, которые будут предприняты. То, что сегодня задекларировано, да, оно вселяет надежду, хочется, чтобы оно было еще и реализовано. Основная задача сегодня правительства, наверное, это провести ряд мероприятий, которые все-таки дали бы какой-то стимул для развития экономики, которые столкнули бы. Ну, даже не столкнулись с мертвой точкой, тут наоборот надо перенаправить вектор, потому что если не будет развиваться бизнес, если не будут работать заводы, если не будут работать фабрики, то не будет ни пенсий, ни зарплат, ни дорог, ничего остального. Поэтому надеюсь, что все-таки эти основные приоритеты, они будут реализовываться уже новым кабинетом министров. Ситуація навколо останнього державного суднобудівного заводу загострюється. Раз по раз з'являється інформація про вивезення з території підприємства металу без належного оформлення. Поновлені судовими рішеннями на своїх посадах керівники структурних підрозділів, охорона не пропускає на робочі місця, борги і зарплати накопичуються. На 19 квітня заплановано проведення масової акції на Соборній площі з метою привернути увагу влади і всієї миколаївської громади до стану підприємства, котре було колискою міста корабелів. Ініціатори акції протесту, в першу чергу первинна профспілкова організація, наголошують на численних невиконаних обіцянках діючого генерального директора Федора Петрова, на його небажанні йти на конструктивний діалог з колективом. Много освещалось в самом начале прихода директора о том, что мы будем иметь и работу, и загрузку. К сожалению, те работы, которые велись по ремонту,
погранців, пограничних катерів. От. Дійсно, були підготовлені, і договоренність була предыдущим директором Берка, і наследство досталось Петрову Федору Павловичу. Эти работы были выполнены, много обещалось трудовому коллективу. К сожалению, эти встречи были редкими. Вот, наобещались, что мы будем и с зарплаты, и с загрузкой. Но поэтому я бы хотел бы остановиться на реальных вещах на сегодняшний день. На 1 апреля 2016 года задолженность составляет 27 614 тысяч гривен. За время... Это общая задолженность. За время руководства генерального директора Петрова с 27-го он приступил в качестве исполняющей обязанности. Задолженность... 2015. Да, 2015, да. Задолженность увеличилась по сравнению на тот период на 12 563 тысячи. Ситуация с прибытием этого генерального директора на предприятие летом прошлого года, она сразу поставила трудовой коллектив в определенные рамки недоверия, потому что те обязательства и те обещания, которые он сразу давал, они повергли, в общем-то, наверное, в шок весь коллектив. Он сказал, что в течение 2 месяцев вы забудете о задолженности по заработной плате. У меня здесь будет очередь стоять на предприятии работников, которые желают трудоустроиться на это предприятие. Средняя заработная плата будет не менее 10 тысяч. Это его слова, которые он пришел и первым делом заявил. Понятно, что эти фантазии, которые он хотел выдать за действительное. Он же изложил в том конкурсе, который выиграл в Укроборонпроме. Борги із зарплати, необхідність діалогу з профспілками та прозорість діяльності керівника заводу були серед основних тем наради у грудні минулого року. Тоді ж було досягнуто певні домовленості щодо підготовки графіка погашення боргів із зарплати, чітких виробничих планів тощо, які, стверджують представники профспілок, генеральним директором виконані не були. Учитывая беспрецедентность нарушения норм трудового законодательства и давление на членов профсоюза, профсоюзной организации, профсоюзный комитет в рамках своих полномочий применил статью 45 ГЗОТ и направил в ГК «Укроборонпром» требования о расторжении контракта с генеральным директором ЭПСУ «Среднего завода» имени 60 Анара Петровым Федором Павловичем.